live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakagwi Tipra Motha phainani khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakagwi Tipra Motha phainani khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakagwi Tipra Motha phainani khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha phaimani khlai bepha boni bo kantang mani are khlai rega rang bo hagwi koto jono mango koto jono manya. Hala aro dukha dukhi halai boni bo halai nijini bo kisuta nini kang tangmani chaya kaisa tangmani chaya joto netra niti se banglai khlai wngo khlai hai dopha bo BJP ni yakagwi dopha Tipra Motha de hana hin tabuk aro injak phai tongkha ple. Nini bumung khle? Hordomohon Tripura. Je BJP tongmani tani bago BJP yakarwi Tipra Motha phai. Chwng BJP o tongmani khai rega maya tega maya hinwi sema ek bosor rega maya. Hwnkhe ta khe bo rega ngo mlai. Aboni bai khe rang maya. Nok rok manjak? Nok le manjak. Rang rok le maro? Rang 2000, 2000. Emni 4000 tiklai thangjak. Oro parani 2000, hwnkhe secretary ni 2000, 4000 rang mar. Bo ponchayat ni bisingo no? Bo Purbasomni ponchayat. Tini Purbo Samunu ponchayat ni Karjokumar Ruajapara kaisa tini Gorua Sobha. O Gorua Sobhago tini phai manjak phaijak chini ILC chairman Dehendra Tripura, Anchal president chini Behari Vaishnav Tripura ebong Anchal secretary Mukesh Chakma, Mura Singh Chakma, Holendra Tripura, block committee bibhinno ani netritto rok, chini block committee secretary Holendra, erpore Chandu Chakma, Rupen Chakma ebong ponchayat ni jara netritto rok, Anchal, Thalsora Anchal ni president Nokol Joy Tripura joto chwng tini oro manjakjak. Tini bibhinno dol yakagwi chini Tipra Motha party o tini char family 14 voter chini oro join rikha. Agami dino chwng ei elakani borok rok joto rajyo sorkar ebong bibhinno elaka durniti wng tongo, o durniti protibad ni bagwi Tipra Motha asroi lakha ebong obono chwng agami dino o elakani bibhinno somosya somadhan public ni bagwi chwng samung tangnai, block level ebong district level, chwng obo kok salainai bibhinno urdhoton kortripokho ebong officer rok bai. Phainaio chwng abar chini Tipra Mothani yakno, Bubagrani yakno chwng kwrak khlainai, Bubagrani netritwe chwng samung tangnai. Tipra Motha party no chwng aro phainai village committee nirbachano protekta ponchayat o Tipra Motha ponchayat khlainani bagwi chini mission ebong target khlai chwng samung tangwi tongo. Hambai jotono.